БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Тахана оха нохчийн меттан институтехь вовшахкхетта авторш бара, керла нохчийн меттан а, нохчийн литературан а учебникаш язъеш болу институт, нохчийн меттан институтан белхалой. Иштта тахана авторшца къамел дан а, тӀаккха цул сов юкъараллин политический цхьа дошам словарь ю вай арахеца кечъеш, цу тӀехь беш болу болх юха а кхин а тӀе хьовсуш а, цуьнга кхуза веана республикин дешаран а, Ӏилман а министр Хож-Бауди Боварович Даев вара, тӀаккха вайн куратор волуш нохчийн меттан институтан министран заместитель волу Усманов Ахьмад Рамзанович вара. Иштта тахана дика пайдехь къамел хилла, юкъараллин политический дошам тӀехь, словарь тӀехь беш болу болх тахана а кхин чекхболчу агӀор дӀаберзош, иштта кхин дӀа болх бен оцу тӀехь диснарг дӀа чекхдоккхур ду аьлла тӀе а леца, и хӀун ду билгалдаьккхина тахана. Цул сов, тахана оцу ишколан керла кхочушъеш йолчу Ӏаматаш, учебникаш тӀехь беш болу болх, цуьнан и муха лаьтташ бу, тӀаккха довла кхиар, ца кхиар бохуш долу хаттар хьалаайина, и болх дӀабоьдуш хилар билгалдаьхна вайна. ХӀинца хӀора кӀирнах шозза-кхузза вовшахкхеташ, и болх кхин а сихбина дӀахьур бу аьлла, иштта сацам бина, дӀасакъаьстина, Дала мукъалахь и болх, Ӏедало тешийна болу болх вай чекхбоккхур бу аьлла тешна ду вай, Дала мукъалахь и бер бу чекх, хӀунда аьлча вай юьхьарлаьцнарг къоман дуьхьа а, нохчийн меттан дуьхьа а дика, пайдехь болх бу, цундела Дала мукъалахь Дала вайна гӀо а дийр ду, и болх вай чекхбоккхур бу. Дела реза хуьлда шуна, ладогӀарна.